olemas erinevat sorti raamatuid. No, täpselt kolm tükki. Esimest tüüpi on selline raamat, mis nagu, mida sa loed ühe korra, niiks on väga tore, aga kui sa järgmise korra proovid seda uuesti lugeda, et mõned detailid meelde tuletada, no siis ei ole see enam üldse nii tore, niiks see ei ole enam huvitav, isegi kui esimene kord oli huvitav. Teist tüüpi raamat on üks traagiline tüüp, sellepärast, et no, nendega on niimoodi, et kui et no, sa proovid neid hakata lugema, aga need ei ole lihtsalt üldse huvitavad ning sa ei taha enam edasi lugeda. Minuga on niimoodi juhtunud küll ühe korra vähemalt. Aga siis on sellist kolmandat tüüpi raamatud, mis on täiesti imelised. On olemas sellist tüüpi raamatud, mis on nii huvitavad, et sa võid neid vähemalt 10-20 korda lugeda, aga need on ikka väga huvitavad. Ja sellist tüüpi raamat on Sirli Siim ja saladused, no vähemalt minu jaoks. See räägib sellest, kuidas erinevatel inimestel võivad olla erinevad unistused, aga ka sellest, kuidas Siim põhimõtteliselt enda köögi põlema pani. See räägib sellest, mis juhtub, kui unistused jäetakse täiesti üksinda või hüljatakse. Aga räägib ka sellest, kuidas kojamees näkk üldse on. See on väga tore raamat ning kuna selle kirjutas Andrus Kivirähk, on see kindlasti väga naljakas. Usu mind, ma olen seda 10 korda lugenud. Ning see sobib lastele alates viie aasta vanusest. Sellepärast, no, kas lugeda ette või ise lugedus on ikka väga tore. Näiteks kui sulle meeldib fantaasia, aga sulle meeldib komöödia, siis see võib sulle meeldida. Ning kui sulle lihtsalt meeldivad Andrus Kivirähe tööd, no siis see võiksid ka lugeda. Ma tõesti soovitan seda. Head lugemist!